abantu mbale babwate libaro nonya nase okorigia ase ebiasara agochikorora oyondo okona kogorigwa okona kogorigwa okona kogorigwa okona kogorigwa obona igo baba tiga nkobori gaki tondora bobe igo naye twacha korenda echironi yani agochaka obo biasara botaiteti bonda mate chinse esani egochaka kobuga monto akona gotenga ng'ora igo ng'atera chenchi egochenchi 12 mwaka ganabo ocho oikase riria echencheti bono kangare gosiberanse stiri enanya gotenga muno riria chakerete yani ng'a gotaraigu ng'a yasibire igo bono natebire omonto arare erinde abande basangereria ache kororerwa amabera onye nabwate chinsaka ng'a naye aenya kororerwa amabera ng'a nagosomera ngotini gotararorerwa amabera nkoratese kore ekegocha kogundu ng'a notakeire gokonyu waeteire yani omonto akomini agocha gotera esogete tatu amanchingi okorigeriwa komena ki aki twakagete omosangerekano ogwekanese twabwate ari nobweti isiko ogochaka komina mini rende omaete egesero nkerekerie egekoro bakabekire rero omonto ogochaka komina mini amang'ana tacha akong'e na komina mini ngokoreti ng'aki omaete nabo torakage ng'a nyasaye tokobaka ani neriogi togoaka eritimu eritobegete eritware komacheri mogaso bokoira egesunte kibwate naende obora bwocheri mong'akwa iyo orakumi muna bagena bako benda iyo bakwe bang'agente eke nkiarenge giakwaya yaonche kire kiabeire giaki. Get the point. Take a step forward. Retarigesa. Tata Nyasaye kwana mona intwe bunora rera buyasore na kugosaba si Yesu oyoro motori oito ono igoro ntwegerete nande nse kobori anga ngitwegerete yora nyore ngabari negereti nona babo barajamba iyo kobono bari babo barajanga ndo gitwegerete love and what tokanyora ngento kio monto agwante gotang'ani nokwabera gose nogwanja togateba ning'o omonto goikancha omonto onde yari emanya ko baraisi komwabera ekebung'ongere ntasomete naende getochandete naende nakigekora totari kwaberana buya anye ebuku yare Engao eigorwe kanga yatebire 3 verse 13 Philippians abaibiribi isato ebungo 13 ki Paulo aragoteba ng'a ndai araisa gokora ki na riara akore kebe abaji microphone yechibere chire totarandi babererende okay abaminto egoteba iga abaminto tinyekageti incho monyene ng'a naikire koyabwata yani tekageti omate nabo tukigete ng'a twanyabwatire lakini Paulo ere yagate ng'a tekageti ng'oikire koyabwata korende ninkore egente ekemogioka era agokora kweba ayare nyuma ndambari ayare bosio lakini ntwanyorete ng'a onye abantu mbari bekagete ng'a bayabwatire bakonya gokora chisabu chia current yani okogung'a inche omanyete chisabu chianene chekerero inche egongo kari ona gokari forward ng'oma riri ntwanyorete omong'ina na bainyorete entoki abete riri karachete lakini ntwanyorete ng'a noare na noyonde tokanyora ng'a noene ekio omogaka mogosere eguikieri nonya mbono nakorete ng'aki nakeinyorete agate ng'a yani nkerengereri buya mogaka ominto amatuko naraka nkonyire amatuko naraka mokonyire igo rero nkomokonya are amatuko naraka nkonyire roke kero ng'ina are konyogerera are gonkonya sana lakini naika ase nkorengeri ng'a nakuti ngokura lakini omonto oime ye dini noakorete ng'aki noare nande omana abange mbari gokura nande nomoganya arere neriogi oigwatore kende bosacho oyo amokonyete iyo okorora konya koimia bosa igo
okora igo lakini oli orego konywa kogwa kona kobone kiage kiane erinde bari bategererete baigunge kiage kyomochi bono giakorire ngaki yani umayete lakini tigaboki bono rero nabatebiriringa family life tari lazima tosome ng'omosacha anje omokungu aiwera omosacha nabatebiriringa chinga kinchiro chiokoigwera ne chinga kichiobogambi nchikorete ng'aki bono nchia nkorete family life buna tomenyete ase twaikeire koigwa abasongo bagoteba ng'a current affairs amang'ana aririri ekerero abono iga bono rero ntagete twegere ribero aya rike topic ng'a ribero okorero oganye nkoerese ekero nachaga matuko gose natataetire nkona gosingerera ng'a monto onde bwensi obwate ribero era amauga taiyo iga abageni bari mwacha rero onye komenyerete ribero nonye koremeye edini mauga tobwati buno ogocha kogana nyagitari igo omong'ina muno orochotererete iga onye kobwate ribero abagote ng'a omong'ina okorora ng'a oborwiri bwa amauga bwakorire ng'aki igo bono bari babwate oborwiri bwa amauga ne ribero babwate yaya nebuku yateba omanyete bibilia ni musumeno gose barotaribo igo gokorora obwate ribero ogochikorora egento kia omonto kung'anke mogwenereti yani kwegutokerora naende obomaene kwari gichinga kigwa kerusio aye ogundete amauga bageni bakumiri 14 verse 30 Proverbs ntwasoma nturiko na gosoma boire nane nachanga nyora ng'a buku tokorandi bintu biao ekiagera amang'ana aya igakona yani etokona koinyorani nabe gitabu kia Petero kegoteba ng'a amang'ana aya goikamba yatebi nonya moyamanyete 2 Peter chapter 1 verse 12 nabo gosegoteba rorango yani edini yaita ntu yetu igoraga otogokoni famu kurwe buku nturiko kwana bosaigo ogoigo aya moi 12 asayo mago entang'ani gose ya kabiri mate naeresa mara kabiri 2 chapter 1 verse 12 otebe moi 12 omonto akogenda entang'ani arwa atebe ng'atiyo soma bono Petra ya kabiri moi 12 agoteba good bono asayo tinkomocha koboinyoria amang'ana ayo botambe amang'ana Nyasaye amang'ana yebuku naya tokona koinyorani botambe ogwakorera nonya momanyete na mwabe torasoma nonya moyamanyete bono nonya moyamanyete na mwabekire chinguru ase kerenge ekio nonya toyamanyete naende twabekire chinguru ase kene ekio twanyorire inche narorire ng'a Paulo ero ororire ng'a mboronge koba turasoko bainyoria iga barandi ibaro batura abantu asogokora ng'aki asoko bainyoria egento omonto akoinyorigwa nekiamanyete gose nekiagochakigwa ekikwamanyete bono gwakorire ng'aki kwebire naki gekogera morandi atatenene atebeke bungo gesomwe naende ase koeresa ebinto biaye naende togosoma gento kiao getarikirie ase ebuku ninki ebuku eye egero enagotoinyoria amang'ana aya atoinyorie naki gekogera ekebungo keriso basomete riri kare nonya mbono naki kero haleluya naende takona kubona ki omorandi oyo bono amang'ana aya narakonya gotoirorero oka narari ikirebuku nararo ayegicha asome abageni nabatebiga omonto agotumira chibesa mpesa origere gochinsora ring'ana ng'a mpesa balance ring'ana confirm litayo igora echine mpesa bono buna abakristo abantu bakogenda igoro batari kogenda rogoro goike buku etebe nakigekora ngwanja gotenga naomba Biblia ifanye nini iseme ekiagero ise gotebia abantu amang'ana atari agochigosoma mbore atenga ne story cha yabwa bono ngorenta ndi ribero naeresire nkoreta nda abantu ao ime ya Biblia babwate ribero naye gukaransete onakweboringa ribero riane ndiri bateba riache mima ndiri ria nyomenda kiagera mabero ntete gosoma igari mbali ribero najagire gosoma nkibono gekogera omonto twara ribero noyonde ne kiagera oyonde oseseniwe omoetaniri
26 verse 14 Genesis. Wakani wanaona baba kanga banyene obakurarika. Okay, 26 verse 14. Egoteba. Etigetebe. Niga abete ni nibo ya maiche chingo. Oyo Isaka ekerare Gerari. Ekeraro Nyasaka muriire ngana mokorera mangana maya na musesenie bona ariere ta Abrahamu chiira bono karo agaseseni wana maicho elio Echingondi ne chiombe. Agaseseni wana maicho echingondi ne chiombe Nabasomba abange ase igaba Filisti bakamara bono bana abafilisti bakajikorire bakakuminga ngonse ne yaito montago tenenkera bagatwara libero igo igwete ndio montago twara libero naye nekero ubwate gose nekero ore bosa ekero ubwate nande iro konyorete ochiro gotabokonyore kwa moikireire ibiranga byakire mara moja ngarende gose nkombugari kakaruga arie senta kagerete ngana ike onyo ikiraze na ikire yani igo bana nkombugari ntigare maega iro kana no monto yori ikire tori ikiri anyo ya wasukire waikira sate nine yako igwatige meremo Yarangie meremo yemo konyete onye nyabendo usukire koruari o ikirega igori ibero rigocha ekero monta seseniwe oise gozo momogano ibwensi okorora ekerago akore manonya ne ebisima ririare mirakorire otebigukaruga oserigwa ayekwana goserigwa onyana ari omochi Rigwa simekire chingeni yoroje chinsaga chia manoire korunse kiabo bole Mungu atubole. Ande Mungu watu na okongiu. Kabanga moire gochiroja ari gochiroje igari egetare iguru. Bagaruka. Kuagaruku gona go chakera koruka. Ochigo chaka korusiro. Gokogore ng'ombe abantu bande batabwati banyarozerio moroberi banyeita egera mubugekane. Igori ibero ligodiri na kifo. Kusema na kufanya nini? Bano libero ndinga ndamuamu maze na bonda ibona ki ndocho otwarire akirende Nyasaye omoseseniri aliyesa ikire na inche ngotemande chuchini bore ndamuamu na inche ndorengana anyorire ndorengana anyo ine ndamuamu lakini libero ngotemande chuchini atikare bosa tobwekane igo kwarorire tabauti gatiye ndamuamu ne libero igo omontorore rulibero isakororerwa ekiagera aseseni igwe igo bona abantu turare nto sabama aseseni gukurwa sinyasaye sabama aseseni gukurwa sinyasaye tebyo manane ngo manane asesenie bunura arorira abe buyasore ko bano naende tongi ebinge bibase kogera nkwebe naende timba bosa bibase kogera ndetere rietaria echayo gosebara tali Sulemani asabete bano ikiwa Mungu amekubariki shukuru Mwenyezi Mungu haleluya onye Nyasaye okoira abana bangaini tako na kubarete para tako baira rocheze magokore kiombe kio mwaka tako baire jira sebi asara ayatebyo manane naye kwaruche buyo kanga abana aba bono gwanja kwa otika gokoreke aserietaria Yesu o manyete tu atamiri chinga cheito asenge njoko na 40 maeresa taguenereti oyoko eresa tora manyanga marogo banga yako genda libero naende omonto ndorore runingo oyo ndorore rua erea ngorenge komororera aradiga nechipaka nikiuka ngokwanera ngakige kale ingorenge komororera Raeli mara inga yali aya bangara yago somo mwasomete lirikale bono mwakora Genesis 30 mojakara 30 kebunge kemo ekerora eri aroche ngatari koiborera Yakobo abana Raeli nere bwanjetwe onyorera Raeli nere bwanjwa re abuangwa Mungu anone kagosire kuruso obongina motumire agosire omotumire bongina rome okorire meremo ngagura eri kiagera nere omonyakieni oiru nyamaizo machabara agatenga nyamaizo machabara tinkoira agatewono nyete ikunyarikana aya naende myaka erenga mwana koigwa gekobanga 5 tena nande 5 tena basi nera agatebi gusaba namuna gani tena agakora bakamangana yagaisana erinda kaeguraeli bana chiga gichiaikire aeri tabwati bana manyara eri moise ko mwabarea
bagonke toro bero oromo lakini akaigubuna ataigweti barakorora moise kondo osokire omoke asokire otigire omonene nyomba ekera achire kobakwani ngoigwana bare yani ogokaganga no mogeni oiche omoao lakini oino oyo omwabo timayeti gose moiburi omina yo nyogo koigwera bobe ase mwanyorana ase masogete ona gokoigwera bobe oshikurira ki ngento kibana tokobuna ngento kibana yani ngento gete yo mokobuna lakini omojando nokorete ngaki noro igoraeli akaigwera le abobe ngosoma kwale akarora musubati omwabo libero agatebia Yakobo ing'a abana otabang'eti lirorio nigonda akwe igo libero ligo diru nogokwa mbayo nje basirinde ke kiana kiaerire ando inyore na erebu anjetu omonto onde naende oyonde Yusufu omaete nabikunyarikana ngamuna tukaransita ebyagumbi bwekaine omonto tali obwate kegwa koigore bukunga chwa onyore amangana ali ate bugosoma oyonde tali ogotabataba pako morandi ogari bunge kyokora bando tegende kinda tanya konyora kerikende abande bairwe ke ukiogotera abande ke ugiokorandia lakini abanyaibero no bakorete ngaki no bare yani omonto ataroji ke agukiaye aroji kyo yonde yani agochiko gwo monto ndo kiabeire ngaka kinyare berende ere nyesa omosesenirie rero nabakunyara kurika nere ichachi kiraki irenga bana someta agaika tigaike ichiaigete ogochiko rero nje birindo agakondo women ministry ba moya tata iguge songo pambuletie gocha ngakige gocha koba bono nda kumiga eriaye igora akwe erinde omonto ndo moacha gochorwa ngai bara arusi oibuge gesongo kiagera nayo obuge gesongo maithe mangana nyasaye taikora na gesongo na Kiswahili aya nyasaye gagocha automatic haleluya inta icho automatic 12 verse 11 and 12 ruka yani omonte chandete banyare bubulisia ngaya gocha kurusia suti yakobeka yesuti nere gokwana gosono omonto igo nate biro molisia iche muno omonto asoka korukore michieli kei yani ebinto tokorigereria ebinto ebike bitaiteti bonda bono Yusufu nachokwana Yusufu narota ochiko batebinga nje wori una no orokiwe igo 37 verse 11 igwaikiro nganje noroki gumangana makeiga agayiwa tebino nyise na ngina bakaigumuna bataigwa abamu abaro batenga tigabokie mose ngokorra turi nyangie tari muimari ngosomure abamu abakamubwaterwa libero korende isere akagacha ogokwana okwo ase enkoro yaeta akweba omaetendiria chigoteba nganje buna ndoche ngocha kobanda omogambi abo omogambi nande nero omokese twensi agambere ng'o omaete nona abana bao naye nabo bare batano oyo kare second last gosomo gati nabakororeka nuru omong'aini goetania omonene amojani atebe ng'anje omonyete nkobakumia mokorisoni oiye kina giachakire nando omong'ina naro onye omong'aini onye tari eranchete naro ogotena omosio nabo ngokora ochaete abana bande ani ogate ng'oro omonene mono igo oruo okosie esegi mambi ntoche torigereri ng'aki inkire beka akorete igo naye gokoba moyo gokorora ng'abana bao mbare muna bare abana aba nabao bonsi bakwanera ase eruga y'obwororo bono kabachikung'aba omogambi ase tore neberende igo nakero gochaka gosoma gochakera verse 1 37 eyu tekoba naende oinyore Yusufu oyo naro ore kobairire endagera igo omonto kabwate libero nomokonya ritukara amanore ng'ana yatagete takoinyora egekogera okobairire endagera ritukeri bakamoganyagacha nendagera akaba basi bono bakamanya gorosie burani ng'ambura rinyandoto riri rigocha egento togoro tukorurusio torwaro toire riboti toiwe kigekoba toirero omogake riboti manya momuru omwabo agatang'ari bagatokomoita gaki abantu ng'abari bagocha tigatomoni bakamonia manya muna bang'ainete ise bakamong'aina ng'a nendo yamoita
isera akaburigirire kujari eza chiete nanda akaboga chetama ngana ayo muraba mongainete pakali tuko bachete gochikogenda korigie ndagera bagakagambo be bakora kumbe mbuya bakorire naki mate nonye naenda baba mino baragosegese oruka ogorase lirikwagorire obo musada ase bari muna bono oragora ange na ema baiche botuko ema gari nyagitari bache botuko liri bachire botuko ngo bagotura bagotebi nga inchwa na bora nyone ko manyene na banyagitari aba batokonye boko abakonye rusura abakonye daye takunya gochandika nandika bakurigio bokonyi kurua sore takunya ko bemina minera inchwa automatic bune computer elinda aliese bale ubabekera makara mate igento gekongokio somogano oyo ngana na kero isatarakwa ngango na gotoma bara mangana ngagaki matebi atu abere bakariria tebete ngakachimuru kamoje koragera mba manyete ngakana ache ko bakonya nonye naye muna abantu batamanyeti ngatoko bakonya ritukirimo no bakonye aserietalia Yesu bateri mbali bakora ngokinga wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa nini takunya gwechanda takuchandeka nabuo nande takubagecha ano maete kibukwere igima kana busio ngana na bakoni na bagokore biti no nganye ekero nyasange iri kubairaneri ngana nande to baise kuwe batena igo gasa mangana ina ari bankorera ebakate ngabarabu ne bitere to te babo 9 verse 4 Deuteronomy 9 verse 4 Deuteronomy. Deuteronomy riri nate batera no koiranera. Ekero monne Nyasaye oinara abaseri abantu abokuru asa maisa ino. Ekero Nyasaye aserie ababisa ba okuru asa maisa o. Timo baise kukwana singoro cheino. Na to baise kona gojenga na kogoka ase nkoro ya oimenga. Oboronge boito na bwagero monene. Baba na asabire na aririre. Hey, Nyasaye ongiraneri. Nyasaye ongiraneri. Ngase nkoigwete ikiabere tenyareba. To kwana bo. Ngakia gukwana. Oboronge boito na bwagerire. Omonene agatorentatoire enseye. Taibo. Korenda omonene gara aseria abantu abo. Omonene gara abairaniria mang'ana abo. Barwa asa masyaino. Aseng'enche obobe bwabo. Kobwatekana n'obobe bwabo. Taria marigao tagutumia mariga sata gwenereti Nyasaye namanyete buna koiraneri na kigekogera ekero tugusaba togoteba nga Mungu tenda kulingana na nini na mapenzi yako Nyasaye okora igabantu kabakorera libero mate ndugikora ngokia Jeremia eragoteba nga nakini mbwate emeroberia emiyase more tari emeroberi yobobe igakere gento kegosareka kurugora ayegenda gochimata aiga oi masese ni gunakorete ngaki naro nonyene ebintu gwakarubeiri ekero korora byatuomeire tebyo manane ngo manane kero bitara tuomera no kware nande kero byatuomeire no ore nande namanyire no ore abekare na kare nande nasabiro igorenjera aserietalia Yesu libero linde igori igocha ekera abantu bako na koigwa gotogigwa igobona abantu mbagotogi omaete na gotebikare nge bibiri no musumeno 22 verse 1 Proverbs 22 verse 1 yes Proverbs kara somo manye korenta libere ilinta te koreta Maragani 22 kebunga kam Elieta ligiya nigo ligwenete gochorwa kobua chinibo chinyinge na okumanyeka nokuya nigo kobwete feta na etabu yani okumanyeka nokuya ne elieta ligiya kobono naende elieta liriko baligiya okumanyekana buya okona gotogigwa abanyai baromba korete ngaki mbaro bono okobo mongaini okoba kiafu ona na era sirbi ngaki ona te amokonya kongita bibo samune barasa yo magambi yani ekera abantu bako na gogotogia kabagotogi 10 manyango manyaibero yo mana korete ngaki to baise kuye manga abantogie nyigwete inche kenyoro nyigwete inche asegete goko igunga na ya asegete kware kobo mongaini mune gesusu okware goteba nga Mungu apewe sifa
lakini gogotenga aromuna mogote abana bere igo matuko makeigo indi Petero ogagwa ekerarigererio orora Yesu oboringo maneno nyenaye nachire ochake esabari korwa esaborokigwa riria gochake esabari aikire gati egento giacha bwango onyoranga igamba ndo chinga natarire igora asa amache na kuo gochikorigereria arore gosemba moroche akanyoro bori gocharari igoga abandu bao batogi omanyanga abanyaibero mbaro nando na gotebi ng'abanyaibero barabwompi Yonga imono nachire gosoma omogano Saulo na Daudi india mang'ana yagocha Daudi oitire Goliato abakungu bachire goranse barorire na omomuro oyo bori nero oitire chiribu nemerongo ring'ana nemerongo na riri agarete Saulo are korigi Daudi ng'abakungu aba ngirende batigairi gete noburugoti buka bataramoa ekiagera asende batebire chiribu rioka asarere batebire chiribu nemerongo igo gogona gotogigwa urende mono gogona gotogigwa baba gotogia nando oyo mongo tumekari ori nonya ne sumo amang'ana iyo gotogigwa kore ng'aki naki gekogera Daudi ekero bamotogiri baboriri naki omomuro oyo tariero itachiri nemerongo Daudi akaba omong'aini bwango igo nkeo rigia kisi omoruoti akamayanga obe abang'ina abanane bajakire mbari kogera ng'itwe agaonchora okoba kwaye agekora ebarimo agasoa goitera chindende agasoa kwara are egesigeri omonto ngwekora are ebarimo nandoba agekora nanda akaba erinda akisi akabona na omwe igwete na barimo ncharenge bwana achisaine ande mwandete ire yende no maana Daudi ne barimo yarenge indiri atogigwa onyora bwango ng'ogotogigwa konkondeterera kuri igo ng'aingo soma bono 1 Samuel 18 verse 9 chakero aye baro bachigosoma gochakera verse 1 korwa aseri ituko riria na kogendera Saulo akarora Daudi ribero inga yamororera indiri kiabang'ero itire chiribu Daudi itire chiribu nemerongo igo nabo moko banonya nasoba koreri mathe nonya muna muri bwegete uniform uga nabo mogote na matere omateri orio kobateri bwebo kwana ng'aki aye eriogiriao rigosanunoka bune nchugu oyo nde moina na ategererete obori igonje neritimbo igonje tindabuga kende tindakwana kende iga basi oruo chaka korigi chimbinu omaete nonya tore dini abakoanda ruguru nabuga bangi abakoanda iguru nabuga abake ntuigwanaine omonto akorika risasi ng'egento ngokora ekekera kingokora rimoiga ande nsaba okwabera ande ng'enda gochibosio igo okoigwa nagotogigwa manyang'a aba bagotogi 10 Saulo mbakorete ng'aki yani ayekana asobogima bwao kende gionsi ogokorokorera gwakorire buna abanto baitabire aye manyang'a iguko na gosuka gochiang'e ekiagera Saulo nonyo okwete chimbande nchiakorete ng'aki chiatigarete orocho nya ribero rikoba paka asobokoreri ribero ria abande onsi ase abanto bagokora emeremo yani aye ning'o ogocha gokana ng'a ribero ndiyo ribero naririro nakorire abo bono igwa abanto mbare babwate ribero nonya nase okorigia ase ebiasara agochikorora oyo onde okona kogorigwa obona igo baba tiga nkobori gaki tondora bobe igo naye twacha korenda echironi igo nekeroriria oni kabere oni rimo narocho orakira kerando oni ere taraoni insa chinde ere gakobeka ching'eni chinge oyo wabwanga tiga ntumbe nje ng'enda kamogondo chikare igo naye twacha korenda echiro ekinge ekoba bagochikoiranirania ake amatenga tiga bono kogocha gocha echira nande gokoni igomanye okorera abung'a igomanye omonto ocho chakoborwaire pore are on and off gong'e
limombu yale limo tayo limo gosengaki ndiri abore tigunga egona ya twacha korende echiro nando mato yo moboli nga twacha korende echiro wogotera korangeri wankore korwangumbu yoro mwakore gatera okay emerangania ya mebungo 10 na kianda merangania yamo ebibungo 10 na kianda umonte chandete merangani nabo igo omore bwechinjira chiabore baria baganetie konyora chini base libero bari baganetie konyora chini base libero chini bochira nigo chigosiria obogima bwabo chini bochiri chigosiria obogima bwabo bagochinyora yani omonta gwako omonto nde risasi omoure gari oako omonto nde risasi omoura chibesa bwate oyo ndo omochiero obanyanabi omoita iono chini bochiri kwanyorire ichini bochiri na chibono chigocha kogokonya naye osire omonto naro konyora nonye nase obong'ainereri yani agochaka obobiasara botaite tibonda mate chinse isani egochaka kobuga monto akona gotenga ng'ora igo ng'atera achenchi egochenchi 10 mwaka ganabo ocho ikase lirie chenche tibono kangare gosiberanse stiri yana anya gotenga muno lirie chakirite yani ng'ai gotara igunga yasibire 28 verse 8 Proverbs monto akonyora matakataka iga kwanyora oruka rukire bintu bindu ochiri gochigoro ng'ere bono otenenkire omonto okomenta chini bochia yasenchire taria yake na sokogania ebitoki bono oyo niga agochisangereria chibe echi omonto okoretera abataka amabera okororera abataka amabera bono aya chisangereri asenchire etaguenereti etaite tibonda erinde chibe echi oyo okororera abataka amabera igo bono natebire omonto arare erinde abande basangereria ache kororerwa amabera onye nabwate chinsaka ng'ana aenya kororerwa amabera ng'ana agosomera ngoteini gotararorerwa amabera nkoratese kore ekerocha kogundunga notakeire gokonyu waeteire muno omong'wana naye aeteire notoke kwayaeteire ekero abanto bacha gokororera amabera naende embwancha onye kobwate omotuo wake esabu onye ng'ocha kororerwa amabera ororerwa amabera nang'o mabera ndiri kararenge rero mabera takoreti ng'aki taiyo igo gokoba moyo Nyasaye agokonye lakini kogotang'aniri ibero ngokumiore buna bono egento nkere Daudi akongoki 73 ekero okoigwa Daudi igo mbugu kieyo oangarere toigetio ring'ana ria Daudi akongoki verse 3 ekiagera nigo nabete neribere ase abanto abaenenu Daudi akaba neribere ase abanto abaenenu ekero naroche ng'a abwo ababe nigo basesenirie omanyete egento eke getochandete sana naende tobwate ribero nabarabwo tari Daudi bweka ogochikoriria omonto tari gocha kanisa kwarora nabagenderete abatabwati ase akorusia chikaine asa aratabwati akoroti geta igokora biasara monto akorora ase birochi gochi lakini ori eri bwoye oragendereire nyane chigoroba nochire anyane ebinto ebinene nobire yani Daudi agatwara ribero ng'a nakibona Nyasaye okorokonya abanto buna aba bagendera abanto bande bari turendete amachiko ogo tochandegete Daudi tachi namanya ng'a Nyasaye agotiga omonto oragenderera omoiki ase aterere omobwatoka chini soma verse 18 mato nyito igosoma ebuku nabo kona gotwara ribero otabwate sababu ekene ayo omonene igo okobabeka ase aterere omonene gokobabeka ase araterere aya nigo okobaturungania kwabasiria kegima yani omonto riria agendereire naende tari kende are gokora are gwaka omonto omoita onyore ebinto biaye chibesa chinyinge chire bwoya nechioboiti chiamanyinga chiamariga oragendereire naende ekero akure koigwa omong'ina ogotera gaki ngimwamobunia ngimwakorera iga gaki ngimwamobunia namari aye mwamobunia yani oigwa omong'ina amaya ndiaye are korusi mbarenga bakure igoro ya mari aya
igonya saa ogotiga kwaragenderera kwarora ng'ambu yore ogogoikia egetirimoko gari tebwati bureki egetirimoko ngochiroche yakora gochiroche gwakumi ng'a bamura naraya mati ose mwararo rirondo oragendereire tagotaboki chakabuya genda iga wacha kung'a yaya imbora omanyete ebibago biachiete bikamonyora bikamoita maete richiko ndire riabarogi rikongoki morogi omate tanya gotakambera bwoye na moibi tanya gotaka asa ibire abekire nomonto onde akore ng'aki yani amoikere takomotiga igo nyasaye tokonye onye kero kende tomanyerete ribero rinde rionsi nonye ne ribero riokorigereria egento kia omonto nonye ne ribero riogo maete I think nemereng'anio egoteba ng'a nigo nabete ne ribero ase abakori amabe yani omonto nkorigereria are omonto onde enchera amenyete ona koigwa bobe ng'a nki bono agosareria esabato nki bono agosareria ichiko gete nki bono agosareria ichiko gete aye takona gochandeka bibiria egoteba ng'a abakori amabe igo bakona gotama nonye monto taiyo ogokora ng'aki okobaminyokia aye egasi yao kwana amang'ana ande ya omonto goonchoka nyasaye omanyete kazi yako ni kupiga kelele na kupasa sauti 58 verse 1 Isaya 58 verse 1 Isaya akeriogi rinene tobaise gokira akeriogi buna eri egetureri tebia abanto bana ogosaria kwabo batebia abo bare abororire rwa Yakobo bono batebia abo bare abororire rwa Yakobo ebibe biabo batebie muna bono gochi ninda abagaroka iga ntacha gocha seino ninda abagaroka iga nkwane ng'aki ekero muna bono muri abateri nyasaye gaganetie ekero tokoba abateri ekero tokoba abarandia tunyenyeke bono ndakwana ng'aki kira abe ng'a ngotera tore toteketie togotera ase eng'encho totagete tororwe erinde torosi chibesa bono ninkwana mogaso igoro ng'a nyasaye agoteba ng'a rusi korwa asende okwoga kwaino igo nagosire intetebe 5:23 Amosi yani omonto akomini agocha gotera esogete tato amanchingi okorigeriwa komena ki twakagete omosangekano ogoikanisa twabwate ani nobwete isiko ogochaka komina mini rende omaete egesero nkerekeria egekoro bakabekire rero omonto ogochaka komina mini amang'ana tachakong'e na komina mini ngokoreti ng'aki omaete nabo torakage ng'a nyasaye tokobaka ani neriogi togoaka ng'osoma ore rusia korwa asende okwoga kwino kwa matera tingwancha ntegerere amariogi amakanaino rero ntobwati bokano rero tobwate emigisa tobwate epiano ekobuga buya naende bono onye totari kwebake ribaga yare kobuga buya buna engenchiri y'abadventista igo twachi tukagundua ng'a eri abanto batotegerere eri abanto batwanche bono torente tosang'ani yondo system erinde gabakona gotegerera igo naintu twabamo nankomachi tore laki totari komachi mwana kororeki bono yari twebise tokomachi ime lakini omonto egesunte kebwate kebe ng'a bono mokouru eritimu eritobegete eritware komachi eri mogaso bokoira egesunte kebwate naende obora bwocherimo ng'akwa iyo orakumi muna abang'ina bako benda iyo bakweba ng'a gento eke nkiarenge giakwaya yaonchekire kiabeire giaki omaete igwa toise gokora amang'ana aya ase okwenyorera riari iga ase tokorung'ang'e na ase togoching'a kiari ekiagera Paulo iyagoteba ng'a chingaki chiomoerio abanto ntokora amang'ana aya yoborandia ase okwenyorera chibesa tigetebe ngosoma ore 2 Peter ayemo 2 Peter chapter 2 verse 1 to 3 soma ayetebe Petro ya kabere ibere kebunge kama paka bitatu
eria alio omonto omosacha gokware kwaya libaga kware kugingera buno mwana kwaya kugingera oruo gingere buno engoko nyagesure orete ebinda ruotenene buno ebiegore nyarunyu ng'ai gongoteruri ngase gotegete abanto bagokumie omaete buno bagogokora gogokumia nayo gobakumia soma bono korenda aba nibo borimo mbaorogete ase egati y'abanto engakieria aba bani bo borimo mbaorogete ase abanto buna aborokia bo borimo barache koroka ase egati yaino none egento kiorogete bono muna torigana aboroki bo borimo abo barache gosoia amorokeria ogosareka bobisi bagocha bobisi onya nogotera bakoreta oigu ng'ogotera ogora kuno ogwe edini lakini ochi gotegerera buya gochi moino kwebona ebinto ebiao bire arafu na bagokana omwana oyo obagorete bono bakwarentera ogosareka gotari gotebana yani omonto agosoma ekebungo takogekora gose osome echabuta takoyekora oikarie ase ekebungo gekomoegerera keri gekona muna arengereti tagosoma gochinsa amanye ng'a inki kiagera eke kiariku ero okorera ari basi bono oicha bono gagwete ng'a soma odivert ase nini iga akang'ana gete iga basi kwong'ona ero otebire kene arafu abange nabatunya nogokora kwabwo kwobonyaka bono aba togochi koigwera abanto mbagenda sakaoro gose mbachieti bari bono nabo tokoigwera abande nkoragenda barande iga nonye ng'ang'ega bono aba nabo togochigwancha ekiagera ogotebia egento naende gwakerora buna bono egento bamanyete ento tokoigwa bwange abang'ina iya ogotebi ng'a mogaka omino mboro omaete nakare ekwerende naende tari bwekogakari ekomaete naki bamaete twoboete bono kagotebi rigo gwate ng'a gaki nkonye bono nkonye inche nataka riogi basi igo okonyorire naende egento kende bamanyete twoboete obotaka iya ogotebi ng'a ntagete ngosabere otenenke lakini ogotebi ng'a esataka ero goikong'e naki ere atatenenke korwa ase nyasaye atagete atenenke korwa ase ore aye otagete otenenke korwa ase nyasaye arafu na ase eng'encho yabwo bono ase eng'encho y'abanto abwo enchera yakene neramwe enchera yakene neramwe bono iga togotenena osome buku egoteba gento omonto atarengerereti agochaka kuomana tea lakini omaete gento onyanchete inche gicha ebuku yateba nanye kuomana kwanza ekera kuomana igo nari nkomanya ng'a nemeremo onde ekiagera Isaya 30:10 ebare gotebia aba bani ng'a totebia amang'ana agotwansera amang'ana agogwansera noromane bono goikoteba amang'ana mono ebuku egoteba arafu ase obwegimeria na amang'ana obong'ainereria nabenyorera abanyene ebitoki korwa ase more bakwenyorera ebitoki korwa ase more goetera ase amang'ana aria obong'ainereria korende ekina kiabo egiachikire korwa kare bono tikegotebana gose ogosira kwabo tigokorara igo nkintagete goteba kokwairwa ribaga ng'okwana amang'ana aya tiga ebuku etebe toteba ayao buno orengerereti toteba buno omanyete lakini ebuku etebe ekiagera Biblia ni musema ukweli katika jina la Yesu naende Biblia gotanga ring'ana ria Nyasaye igo riro riturongeirie rituorokererie ritutang'ane ritorae erinde erio omonto tacha gotamera naki gekora Mathayo 24 ibungo 12 Biblia goteba ng'a naende amang'ana aya amaya y'oboruoti narandigwa ase ense yonsi na ase ebisaku bionsi koba kirori eribwanga omoe riochiche. Mwenyezi Mungu awabariki. Machero Nyasaye mbuya mono ase eng'encho gwakwandera mono intwe ase eriogiri koigweka magega buna abanto twamenyire ne ribero ase abande baminto manene twasabirwe twabere ekiara twagundwe ng'a ribero igo rigotugundia amauga ito na twamanyire ng'a ribero ndigo twanchera toika abugoro bono tokonya omonene ekero torarwa onya kero kende konya tomenyerete ribero ekerecha kie ribero gesoke korwa ase tore keng'anye kegende nyanja ase erieta ria Yesu erinde ekero abange bagotorora bacha asore batatebiri ring'ana bono tate Nyasaye kero toragenda nande ase egepindi kende twaboriri igoro esanga amo na intwe bono koronsi buna origeti nakwo ogosaba ase Yesu oyo ore omotori oito. Get the point. Take a step forward.